working in this place. Promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. That is who you are, Jesus. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Oh, that is who you are. Oh, that is who you are. Oh, that is who you are. That is who you are. Oh, that is who you are. Oh, that is who you are. Oh, that is who you are. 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 It's who you've always been. It's who you'll always be. Our waymaker. Come on, let's declare, even when I don't see it. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop. Oh, 'cause you are a waymaker. is who you are. So whom shall I fear? Whom shall I fear? 'Cause I know the Waymaker. I know the Waymaker. Whom shall I fear? Whom shall I fear? 'Cause all my hope is in Jesus. Yes, all my hope is in Him. Oh, whom shall I fear? Yes, whom shall I fear? All my hope is in Jesus, and all my trust is in Him. So whom shall I fear? Oh, whom shall I fear? All my trust is in Jesus. All my trust is in Him. Oh, whom shall I fear? Oh, whom shall I fear? All my hope is in Jesus. All my trust is in Him. The never-changing one. The never-failing one. There is one, it is Jesus. The never-changing one. The never-failing one. You give us joy for fear. You give us peace in the middle of anxiety. You give us joy instead of fear. You give us peace in the storm, in the storm, in the storm. You give us joy instead of fear. Ooh, you give us peace in the middle of the storm. 'Cause you're the way maker, you're the way maker, you're the way maker. Oh, you're the way maker, the way maker. Ooh, you give us peace in the middle of the storm. 'Cause you're the way maker. You are, you are. You're the way maker. You are, you are. You give us peace in the middle of the storm. 'Cause you're the way maker. Whom shall I fear? So whom shall I fear? Whom shall I fear? Whom shall I fear? Whom shall I fear? All my hope is in Jesus. All my hope is in Jesus. All my trust is in Him. So whom shall I fear? Whom shall I fear? Whom shall I fear? Whom shall I fear? All my hope is in Jesus. All my trust is in Him. When darkness seems to hide His face, I rest on His unchanging grace. Through every high and stormy gale, my anchor holds within the veil. Sing that again. When darkness seems to hide His face, I rest on His unchanging grace. Yes, I do. Through every high and stormy gale, my anchor holds within the veil. Come on, sing this over yourself today. When darkness seems to hide His face, I rest on His unchanging grace. Through every high and stormy gale, come on, sing it. My anchor holds within the veil. My anchor holds. My anchor holds within the veil. Come on, declare my anchor. My anchor holds within the veil. Oh, sing it again. My anchor holds within the veil. Oh, Christ alone, cornerstone, the weak made strong in the Savior's love. And through the storm, oh, He is Lord, He's Lord of all. Hey, Christ alone, oh, the weak made strong in the Savior's love. And through the storm, He is Lord, He's Lord of all. You are Lord. Yes, you are Lord of all. You are Lord of all. You are Lord of all. Yes, you are Lord of all. Over our families, over our cities, you are Lord of all. You are Lord of all. You reign above it all, Jesus. You're Lord of all. Our anchor holds within you, Jesus. You are our anchor. You are our strength. You are our source, Jesus. You are Lord of all. You are Lord of all. You are Lord of all. exalt you, O Lord. I exalt you, O Lord, O Lord, O Lord, O. And I love you, Lord, and I lift my voice, I lift my voice, oh, to worship you, oh, my soul, rejoice. Take joy, my King, in what you hear, oh, in what you hear, and let it be a sweet, sweet sound. Oh, and let it be a sweet, sweet sound. Oh, and let it be a sweet, sweet, all my life, oh, in your, every breath that I take, every move that I make, Lord, let it be a sweet, sweet sound. Oh, let it be a sweet, sweet sound. Oh, in your ear. Oh, let it be a sweet, sweet sound in your ear. And what a friend I've found. You are closer than a brother, and I have felt your touch more intimate than lovers. Oh, Jesus, Jesus, and Jesus, you are a friend forever. And what a hope I found, more faithful than a mother. Oh, and it would break my heart, oh, to ever lose each other. Oh, my Jesus. Oh, I love you, my Jesus. Oh, my Jesus. You are my friend forever. Oh, Jesus. Death could not hold you. The veil torn before you. You silenced the voice of sin and grave. The heavens are roaring the praise of your glory. Come on, sing. For you are raised to life again. And you have no rival. Pagi, pagi. Speak your name, Jesus, over every situation in our lives. Oh, re, re, re. The wonder-working power of Jesus. One last time. Oh, I exalt thee. I exalt thee. And I exalt thee, O Lord. Yes, oh Lord. Yes, oh Lord. Yes, oh Lord. Yes, Lord. And all the angels cry, "Holy is the Lord." All the earth replies, "Holy are you." Yes, all the angels cry, "Holy is the Lord God." And all the earth replies, "Holy." Oh, we respond in praise. All the angels until there's only you. Let all the other names fade away. Let all the other names fade away until there's only you. Let all the other names fade away. No other name, no other name. Let all the other names fade away until there's only you. Let all the other names fade away. Let all the other names fade away until there's only you. Let all the other names fade away. Yeah. Let all the other names fade away. Oh, until there's only you. Let all the other names fade away. Yeah. Let all the other names fade away. Worthy, worthy, worthy. Worthy, worthy, worthy. You are worthy, worthy, worthy. Yeah, worthy, worthy, worthy. Worthy, worthy, worthy. Worthy, worthy, worthy. Until there's only you, let all the other names fade away. Until there's only you, let all the other names fade away. Until there's only you, let all the other names fade away. Until there's only you. Until there's only you. Because he first loved me. Because. Come on, one more time. We sing, oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Because he loved me. Because he first loved me. You're all I want. You're all I've ever needed. You're all I want. I know that you. Come on, sing one more time. You're all. Yes, you're all I want. You're all I've ever needed. You're all I want. I know, I know that you are. And I will give you all. Lelah. Kurang pun. Toto kita. Tuhan Yahweh Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas jam erpagi-pagi enda Tuhan, uga kami medak i bas keadaan kejuah-juahen. Wari enda Tuhan, wari Minggu, wari Sabat. Enggo ka kami ersikap Tuhan, lako muliaken muji gelarNdu. Enggo ka kami pulung ngawangi perpulungen runggun gereja GBKP si Telu Sada. Enggo ersikap kami Tuhan, ngalo-ngalo kataNdu. Ibenaken kami me ibadah Minggu kami, aminna pe la banci kami pulung petungko-tungko, ibadah enda ilakoken alu Zoom. Bage pe Bapa, i bas jam erpagi-pagi enda, pendeta kami si nehken kataNdu pe Tuhan, pasu-pasuNdu kerina ia Tuhan, berekenNdu hikmatNdu, arah persiapenna pe nehken kataNdu. Bage pe peliturgi kami, Pertua Julianus Limbeng Tuhan, berekenNdu hikmatNdu. Gelah ia pe Tuhan banci nehken kataNdu man kami kerina alu erhikmat. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna perangkat-perangkat si pake kami, termasuk internet pe Tuhan, Kam si merekenca Tuhan si mehuli, gelah banci ibadah kami wari enda Tuhan, tuhu-tuhu erdalan alu mehuli lako mempermuliaken gelarNdu. Bage pe kami kerina Tuhan ngawan perpulungen si enggo hadir i bas rumah kami masing-masing Tuhan. Pasu-pasuNdu kami kerina Tuhan, berekenNdu hikmatNdu, gelahna kami pe banci ngalo-ngalo kataNdu alu keriahen ukur. Bage pe Bapa, la lupa kami notoken kerna kerina Tuhan, tim multimedia si mempersiapken kerina enda Tuhan. Pasu-pasuNdu kerina Tuhan, jadi kemulian gelarNdu. Enda me ibadah kami i bas jam erpagi-pagi enda Tuhan. Reh kami man baNdu arah kelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari sibenaken ibadah Minggunta bas wari enda. Mari sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 3, bagin si pemena, Puji Dibata e. Mari ras kita ertoto. Jahwe Dibata Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, ersemulih kami ngataken bujur man baNdu Tuhan, i bas lias ras keleng ateNdu, enggo berekenNdu man kami kesehaten, kejuah-juahen seh ku bas i bas paksa enda. Tuhan, tisik nari ate kami benaken kami ibadah Minggu kami, enda kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ndengkehken kataNdu. Pesikap pusuh peraten kami, Bapa, gelah tuhu-tuhu pusuh peraten kami, tuhu-tuhu banci jadi taneh si mehumur, gelah alu bage kataNdu si ienahken i bas wari si sendah, tuhu-tuhu banci tumbuh berkembang mehuli, erbuah meramis i bas paksana i tengah-tengah kegeluhen kami. Kerina si ertugas i bas paksa enda Tuhan, des kami ku bas tan Tuhan, khususna kena pendeta kami si nehken kebenaran firman-Ndu, bage pe pertua kami Limbeng si nehken liturgi bas wari si sendah, pasu-pasu kerina kemahenNdu Tuhan, bage pe kami kerina, gelah tuhu-tuhu arah rangkaian ibadah kami gelar Tuhan terpuji. Kerna perangkat elektronik ras internet si pakeken kami pe ndes kami ku bas tan Tuhan, Tuhan masu-masusa, gelah tuhu-tuhu la terkendala, gelah alu bage Bapa tuhu-tuhu banci alu hikmat kami ndengkehken ibadah kami ras ngikutisa i bas wari si sendah. Endam Tuhan pertoton pengarapen kami man bandu, reh kami erpengendes erkelang-kelangken AnakNdu Tuhan kami Yesus Kristus. Amin. Kata pengalo-ngalo ras momo man banta i bas minggu enda. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga bergabung i bas Zoom kebaktin Minggu gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayan gerejanta ku bas minggu-minggu si reh enda. Momo man banta i bas wari enda, Minggu tanggal 8 Agustus tahun 2021. Pengkhotbah i bas kebaktin Minggunta e maka Pendeta Krismori Veronica Beru Ginting Manik, MTh, peliturgi Pertua Julianus Limbeng, sinaruh diakenta Anton Tarigan. Untuk Minggu tanggal 15 Agustus tahun 2021, si ertugas pengkhotbah e maka Pendeta Erlikasna Beru Purba, peliturgi Pertua Urat Sembiring Depari, sinaruh diaken Tri Komar Tris Sinuraya. Untuk penekanan momo berikutna, e mekap kerna persembahan-persembahan. Sektor Narogong, keluarga diaken Bapak Erdin Tarigan, NN Permata. Sektor Rawalumbu, keluarga pertua Bapak Resa Sembiring Depari, NN Permata, keluarga pertua Bapak Ayu Bangun. Sektor Bojong Menteng Sada, keluarga Bapak Pre Situmorang, keluarga Sektor Bojong Menteng 2, keluarga naras Bapak Evan Tarigan, keluarga diaken Bapak Kristiano Tarigan. Kerna jumlah ras peruntukenna enggo payo, enda kari banci sipepayo bas momonta lebih lengkap. Sikataken bujur man Tuhan arah senina turangta si enggo mereken persembahan man Tuhan, sitotoken gelah Tuhan tetap si masu-masu. Untuk penekanan momo berikutna, e mekap kerna kategorial KKR. Bacaken kami poin si peempatken, e mekap kerna PA Guru KKR Klasis Bekasi Denpasar, dilaksanaken i bas hari Minggu tanggal 15 Agustus 2021, ibenaken jam 13 seh jam 15 WIB via Zoom meeting. PA Remaja runggun ilakoken hari Sabtu tanggal 14 Agustus 2021, ibenaken jam 16.00 sebagai tuan rumah e mekap Yolanda, si ertugas e mekap pertua Bapak Brian Ginting ras pendamping Tika Beru Tarigan. PA Remaja Klasis Bekasi Denpasar ilaksanaken hari Minggu, tanggal 22 Agustus tahun 2021, ibenaken jam 13.00 seh 15.00, ilakoken via Zoom meeting. Kerna kategorial Saitun, PA Saitun ilakoken setiap wari Rabu, ibenaken jam 16 WIB via Zoom meeting. Selanjutna, penekanan momo untuk PWG, erlajar katekisasi ilakoken secara Zoom meeting i bas hari enda, wari enda, wari Minggu 8 Agustus tahun 2021, ibenaken jam 14 WIB, ibabai pendetanta, Pendeta Krismori Veronica Beru Ginting Manik, MTh, untuk pelajaran 41 ras 42. Erlajar katekisasi untuk minggu depan, Minggu tanggal 15 Agustus tahun 2021, ibenaken tetap jam 14.00, ibabai Pertua Deni Antonius Bangun untuk pelajaran 43 ras 44. Bidang diakonia, paksa irawat isolasi mandiri i rumah anak kekelengenta Joshua Purba, anak senina turangta Bapa Maria Purba, sektor Rawalumbu, erkiteken terpapar COVID-19. Mari radu ras si baba i bas pertotonta. Bage pe paksa isolasi mandiri i rumah senina turang kekelengenta Resno Ginting Narogong, erkiteken terpapar COVID-19. Paksa irawat isolasi mandiri i Rumah Sakit Pertamina Jakarta, senina turangta, emkap kekelengenta Ardianta Sinuraya atau Bapak Iel ras Ica Beru Sinuraya, Permata, Sektor Rawalumbu, erkiteken terpapar COVID-19. Mari sitotoken senina turangta enda gelah lampas kerina sehat i bas pasu-pasu Tuhan. Bage pe enggo idilo Dibata orang tua kekelengenta Nini Karo Kesia Sembiring atau nande turang seninanta Bapak Kesia, Sektor Narogong, wari Sabtu tanggal 7 Agustus tahun 2021 jam 9.20 WIB i Rumah Sakit Bina Kasih, Medan. Mari sitotoken gelah keluarga enda megegeh ras cepat rapul i bas pasu-pasu Tuhan, kerna acara ngapuli runggun enda pagi siaturken kenca pagi nggo lit komunikasi ras keluarga. Bage pe kerna berita runggun, klasis ras moderamen, bacaken kami penakenenna untuk poin 13, e mekap runggun rebahan ibadah perayaan HUT GBKP, runggun si 31 pe-15-ken, HUT Saitun pe-30-ken, ras HUT RI pe-76-ken, i bas hari Minggu, sentabi hari Selasa tanggal 17 Agustus 2021, sibenaken kari jam 9 seh dung. Selanjutna, enggo ilakoken pemilihen i bas rapat runggun untuk bidang-bidang si kosong, e maka enggo terpilih nandanken pertuanta, Pertua Ngatasi Tarigan melayani i klasista, BP Klasis, makana enggo terpilih pertuanta, Pertua Julianus Limbeng sebagai Kabid Marturia, ras pe Diaken Sumawati Beru Sitepu sebagai seksi PWG. Selanjutna, pertuanta, Pertua Ngatasi bas runggunta melayani sebagai seksi dialog antar iman. Pertukaran mimbar ku Gereja GBKP Runggun Tambun, i bas minggu pelimaken e mekap pengkhotbah Pertua Johannes Ginting ras liturgos Pertua Deni Antonius Bangun, enda kari ilaksanaken i bas hari Minggu tanggal 29 Agustus tahun 2021. Ras pe runggun ngataken selamat ulang tahun man bandu kekelengen kami si lit piga-piga datana seh ku bas runggun. Sentabi ntah lit si terlewatken ia, langa masuk banci isingetkenndu melalui pengkepkep sektor. Si pemena e maka runggun ngataken selamat ulang tahun man bandu kekelengen kami, Leo Aliasta Sembiring, Bapa Sagara, Angelina Beru Sembiring Pelawi, Kelvin Pinera Ginting, Darius Tarigan atau Bapa Shalom, Iskandar Sitepu, Bapa Debi, Natania Lenka Marcela Beru Ginting, Elpi Alirosa Beru Sembiring, Nande Maria Purba, Abigail Beru Tarigan, Rehulina Beru Tarigan, Nora Nande Raisa Depari, Kelana Bangun. Kataken kami, selamat ulang tahun, panjang umur, sehat-sehat, Tuhan masu-masu kam kerina, tetap bersukacita di dalam Tuhan. Untuk penekanan momo berikutna, e mekap kerna panitia kerja narinta tahun 2021 enda, enggo terbentuk panitiana, e mekap sektor Bojong Menteng 1 sebagai tuan rumahna. Makana untuk susunan pengurus, enda kari banci sibaca i bas momonta, apai kita si muat bagin, gelah banci iaturken kerja raninta i bas tahun enda. Si barenda momo man banta i bas minggu enda. Kata penaruh, i bas wari minggu si sendah, kita megiken pendilona selaku ringring ni Kristus si ertanggung jawab guna ikut muat bagin i bas mempekena-kena dirinta selaku gereja si teridah i bas persadan, kesaksin ras pelayanen. Sigejapkenlah e selaku perkuah ate Tuhan si jadi pendilo man banta guna majekken kulana i babo doni enda. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si Badia i bas kehamaten. Asa bancina mari radu ras kita kerina tedis, sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 3 bagin si peduaken, Puji Dibata e, siendeken ras terusna. Senina ras turang, mari dage bengket kita ku bas kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni enda, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si enggo mereken erbage-bage pemere man kalak si erkiniteken. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas Kesah Si Badia nari, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Dage lanai bo erndobah kalak Jahudi tah kalak Junani, budak tah kalak bebas, dilaki tah diberu, sebab kerina nge kam sada i bas Kristus Jesus. Galati 3 ayat 20. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia, alu ras kita ngendeken arah Kitab Ende-endenta nomor 367, ayat si pemena ras si peduaken. Kam Tuhan Dibata si Mada Kuasa, si Ngkelini kerina doni enda. Badia gelarNdu, mulia metuhu, kupuji gelarNdu bas geluhku. Kam Tuhan Dibata si Mada Kuasa, si Ngkelini kerina doni enda. Kam Tuhan Dibata si Mada Kuasa, si ngerajai kerina sinasana. Kerina tinepaNdu, nanggamungku bandu, Raja lalap mujiken gelarNdu. Kam Tuhan Dibata si Mada perpulungen, enggo banci kam kundul. Bengket kita gundari ku bas pemere ras tanggung jawab si ibereken Dibata man gerejana. Mari sibegiken kata Dibata kerna dahin gereja i tengah-tengah doni enda. Sada ngenca kula, janah sada ngenca Kesah. Bage me pe kam kerina idilo ku bas sada pengarapen. Sada ngenca Tuhan, sada kiniteken, sada peridin, sada ngenca Dibata, e me Bapa kerinana. Ia i babo kerina si nasa lit, si erdahin arah kerina si nasa lit, dingen si nggeluh i bas kerinana. Man banta sekalak-sekalak enggo ibereken kengasupen si khusus, sue ras baginta si patut ibereken Kristus erpalasken lias ateNa. Ia si mereken pemere-pemere man manusia. Deba ibahanna jadi rasul, deba jadi nabi, lit deba jadi perberita si mehuli, lit deba jadi mpermakani perpulungen ras guru-guru. Si enda ibahanna gelah kerina anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin pelayanen majekken kula Kristus. Alu bage, dungna ersada kinitekenta ras penandaita kerna nandangi Anak Dibata. Kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Epesus 4 ayat 47 bage pe ayat 11 seh ayat 13. Erpalasken kata Dibata enda ras kita rende arah kitab ende-endenta nomor 209 ayat 1 ras si peduaken. Bengket kita gundari ku bas kinilangasupen manusia, i bas ndahiken Tri Tugas Gereja. Kita me ringring ni Kristus si idilo guna ersada, ersaksi, ras ngelai. Uga pendalankenta sedekah enda? Bengket kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si penakut. Lit nge dia idah Dibata i bas pusuhta guna ersada? Lit nge dia ukurta guna naksiken Dibata? Lit nge pusuhta guna ngelai kalak si deban? I bas kita tole ngejapken kinikotenta, i bas ndalanken pendilo Dibata. Mari kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 377, ayat pemena ras si peduaken, Kuakuken me dosangku. masing-masing i bas inganta, asa bancina, mari kita tedis, ngakasken kami jenda pergegeh i bas ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, gelah ngasup kita guna ersada, ersaksi ras ngelai i bas kegeluhenta. Nina, "Sabap i bas persadanndu ras Kristus, kam enggo ipebayak i bas kai pe, i bas pengeranandu, bage pe i bas pemetehndu. La kam kurang kai pe kerna pemere-pemerena." 1 Korinti 1 ayat 5 bage pe ayat 7b. Erkiteken kita enggo ipegegehi Dibata, marilah sipuji Ia arah ngendeken ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 96 ayat si pemena ras si peduaken, Riah Ukurku Bandu. Perpulungen, enggo banci kam kundul, seh paksana kita gundari ngogeken Kata Dibata bagi si pemena si ibuat i bas Kitab Perbahanen Rasul-Rasul 2, menaken ayat 43 seh 47. Perbahanen Rasul-Rasul 2 ayat 43 seh 47. Iogeken kami jenda nari, mari siperdiateken ras-ras. Ntah pe ogekenndu i bas pusuhndu, iogeken kami. Kalak si tek man Jesus nggeluh sikeleng-kelengen. Melala tanda-tanda sengget ras kejadin-kejadin si mejin ibahan rasul-rasul. Perbahan si e, kerina kalak e erkemalangen man Dibata. Kerina kalak si enggo tek man Jesus e tetap pulung ras-ras, janah kai si lit i bas ia ipakena ras-ras. Idayakenna taneh ras erta-ertana, janah duitna ibagi-bagikenna sue ras keperlun sekalak-sekalak. Alu ersada ukur tep-tep wari ia pulung i bas Rumah Pertoton. Ras-ras ia kerina man i bas rumahna, alu meriah dingen ukur meteruk. Ipujina Dibata, janah kerina kalak erngena ate man perpulungen e. Tep-tep wari itambahi Tuhan ka perpulungen e sekalak si iselamatkenNa. Terjeng jenda pengogenta, tuahen kalak si begiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen Tuhan, ope denga kita ndengkehken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta, radu ras kita ertoto, mari ertoto kita. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, wari enda Tuhan, igejap kami mbelin keleng ateNdu, si mereken kami kegeluhen, kesempaten guna ersembah man baNdu. Tek kami, Tuhan, Kesah Si Badia si ngkuasai kami kerina. I ja pa nari pe kami ngikuti kebaktin enda, i rumah kami kerina masing-masing, tutus ate kami, mehamat kami man Tuhan, i bas ersembah man baNdu. Kata Dibata si sehken pe man kami kerina. Tek kami alu kuasa Kesah Si Badia ngasup kami ngangkaisa, bage pe ngelakokenca i bas geluh kami tep-tep wari. Pake serayanNdu enda, Tuhan, bereken kepentaren demi alu kuasa Kesah Si Badia ngasup nehken kataNdu alu mehuli man kami kerina. Ngerana dage Kam, Bapa, kami enggo sikap ndengkehkenca. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Salom, mejuah-juah, selamat wari Minggu si mehuli man banta kerina. Perpulungen ni Tuhan, i bas wari Minggu si sendah, Kata Dibata si sehken man banta kerina, alu tema si sehken man banta, e me kap temana i bas wari enda, pulung erberita ras sikeleng-kelengen, erpalasken Nehemia 8 ayat 1 seh 12. Nehemia 8 ayat 1 seh 12. Mari sibuka pustakanta, Nehemia 8 ayat 1 seh ayat 12, iogeken kami man banta kerina. Bagenda nina Kata Dibata. Kenca enggo seh bulan si pepituken, kerina kalak Israel enggo ringan i bas kuta pengulihenna. I bas wari si pemena bulan e, kerina ia pulung i Jerusalem. I tengah kesai ndeherken Gerbang Lau. Ipindo kalak ndai man Esra, e me sekalak imam dingen ahli undang-undang si ibereken Tuhan man Israel arah Musa, gelah ibuatna kitab undang-undang e. E maka ibaba Esra kitab e ku perpulungen ndai, i ja enggo pulung subuk dilaki, diberu, bage pe danak-danak si enggo ngasup ngantusisa. Alu ngala kempak jelma si pulung i bas kesai ndeherken Gerbang Lau e, iogeken Esra undang-undang ndai mulai matawari pultak nari seh ciger. Janah kerinana megikenca alu tutus. Esra tedis i bas sada mimbar si enggo ibahan guna keperlun si e. Kalak si tedis arah kemuhenna e me Matitia, Sema, Anaya, Uria, Hilkia, ras Maasea. Janah si tedis arah kawesna e me Pedaya, Misael, Malkia, Hasum, Hasbaddana, Sakaria, ras Mesulam. Sanga Esra tedis i bas mimbar, kerina kalak ngidahsa, sebab ganjangen ia asang kerina kalak ndai. Kenca italangina kitab e, minter kalak ndai tedis kerina. Nina Esra, "Pujilah Tuhan, Dibata si Mbelin." Kerina kalak ndai ngangkat tanna janahna ngaloi, "Amin, amin. Jenari nembah erjimpuh ia kerina, ayona seh ku taneh. Kenca bage keke ia kerina, tedis ia i bas inganna sekalak-sekalak, janah kalak Lewi si tersena i jenda nerangken Undang-undang e man bana, e me Jesua, Bani, Serebia, Jamin, Akub, Sabetai, Hodia, Maasea, Kelita, Asaria, Josabat, Hanan, ras Pelia. Langsung iterjemahken kalak ndai Undang-undang Dibata e, jenari iterangkenna seh maka kerina kalak ndai ngangkasa. Kenca ibegi kalak ndai kai si ikataken i bas Undang-undang e, tangis ia kerina. E maka Nehemia, gubernur tupung si e, ras Esra, sekalak imam dingen ahli Undang-undang, bage pe kalak Lewi si nerangken Undang-undang e, ngataken man bana kerina nina, "Wari enda e me sada wari si badia man Tuhan Dibatandu. E maka ula kam tangis, ntah pe erceda ate." Genduari mulihlah ku rumah, janah man-manlah kam, rasken panganndu ras anggurndu ras kalak si kekurangen. Sendah e me wari si badia man Tuhanta. E maka ula ceda atendu. Keriahen si ibereken Tuhan man bandu erbahanca kam megegeh. Kalak Lewi niar-niar lako pesinik jelma si nterem, janah ngatakenca, gelah ula erceda ate i bas wari si bage badiana. E maka kerina ia mulih ku rumah, jenari man ras minem alu meriah ukur, janah iraskenna sikerajangenna ras kalak si deban, sabap angkana kai si enggo iogeken man bana. Terjeng jenda ogenta, bahan khotbahta i bas wari si sendah, i bas Nehemia 8, ayat pemenda seh ayat 12. Senina ras turang i bas gelar Tuhan. Minggu enda, e me kap Minggu Trinitatis, ya. Ningetken kita kerna tugas gereja, e me kap bersaksi, bersekutu, dan melayani. E si cidahken tema khotbah i bas wari si sendah, pulung erberita ras sikeleng-kelengen. Senina ras turang i bas gelar Tuhan. I bas bahan khotbahta i bas wari si sendah, i je ituriken kerna kuga situasi keadaan tupung paksa masa kegeluhen Nehemia. I bas Nehemia 8 ayat si pemena seh 12. Nehemia ertina dihiburkan oleh Yahweh. Nehemia. Ya. Nehemia tupung paksa si e ia tading i daerah Persia, i bas masa pemerintahen Raja Artaserses, ntah pe Artasasta. Janah i Persia, ia selaku sekalak juru minum raja. Sebagai seorang juru minum raja, tidaklah mudah. Dia adalah orang yang terpercaya, harus berintegritas, harus sekalak si pentar. Sebab adi la kari bage banci ku pangan raja e banci itamana ntah racun. Demikianlah kualitas kehidupan seorang Nehemia, sekalak si tek man Tuhan. Meskipun dia tinggal di istana raja, bekerja sebagai juru minum raja, satu keadaan yang sangat menyenangkan. Ya, nggeluh i bas zona nyaman si tuhu-tuhu nyaman. Kai atena lit i je. Dia punya kehidupan yang sangat-sangat nyaman pada waktu itu. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, tapi apakah dia menikmati sendiri keberadaannya, kenyamanannya, kesuksesannya? Tidak. Tupung ibegina keadaan bangsana si enggo mulih i bas pembuangen Babel nari ku Jerusalem. Tangis ia. Engkai? Erkiteken bangsana si enggo mulih ku Jerusalem, ngejapken kiniseran. Janah kota Jerusalem pe runtuh, mengalami kehancuran. Sungguh membuat hati Yeremia bersedih dan dia menangis mendengar kondisi bangsanya. Jadi, Nehemia i jenda teridah kal seorang yang punya rasa cinta tanah air, ya, yang sangat luar biasa. Dia punya beban yang besar untuk membangun kota Yerusalem. E maka ipindona man Raja Artaserses, segelah ia banci mulih ku Jerusalem, bage pe mbangun kembali tembok Jerusalem yang sudah hancur itu. Karena tembok Yerusalem pada masa itu adalah lambang kejayaan bagi umat Israel. Adi sioge i bas kitab Nehemia, bukan mudah Nehemia membangun tembok Jerusalem. Ada banyak sekali tantangan, masalah yang dia hadapi. Tetapi menghadapinya, dia hadapi bersama dengan pertolongan Tuhan. Sehingga dalam 52 hari, i bas Nehemia 6 ayat 15, tembok Jerusalem e banci idungina. Bagem senina ras turang i bas gelar Tuhan. Janah kenca si e kerina bengket ku bas Nehemia 8 si jadi teks khotbahta i jenda. Adi kami ngidahsa keseluruhan teks enda nuriken kerna kebangunan rohani yang terjadi dalam umat Israel pada waktu itu. Engkai maka bage? Adi siperdiateken enggo sioge ndai mulai ayat pemena, banci sibagi ku bas telu bagin i jenda sue ras teri tugas gereja si terjadi tupung paksa si e. Si pemena e me kap i bas persadan ataupun persekutuan. Salah satu tugas gereja adalah bersekutu, koinonia. Apa yang terjadi pada waktu itu? Sekembali umat Israel dari pembuangan Babel itu, mereka berkumpul. Ersada ia kerina. Semua orang Israel berkumpul di Yerusalem, di pintu gerbang air, baik laki-laki, perempuan, semua orang, dan anak-anak yang telah mengerti firman Tuhan. Jadi kerina ia pulung. Ada persekutuan, ada kesatuan di antara mereka, orang-orang yang baru kembali dari pembuangan Babel. Dan mereka meminta Imam Esra membawa kitab Taurat serta membacakannya bagi bangsa itu. Mengapa demikian? Senina ras turang, 70 tahun ia i bas pembuangan Babel. Jadi kemungkinan besar banyak sekali dari generasi mereka yang tidak tahu lagi bahasa mereka. Sehingga mereka meminta Imam Esra yang membacakannya. Di 70 tahun kap, enggo piga generasi e. Ya. Mungkin mereka tidak lagi, lebih banyak yang tidak lagi mengetahui bahasa mereka. Oleh karena itu meminta Imam Esra membawa kitab Taurat, membacakannya bagi bangsa itu. Dan luar biasa ya, dari pagi sampai tengah hari. Mulai kin pultak matawari seh ciger wari, kai si lakokenna? Megiken kata Dibata si iogeken Imam Esra. Bayangken dumin, mulai pagi-pagi seh ciger, sibanlah kira-kira 5 seh ku 6 jam. Bandingkenndu ras kita genduari enda, adi ndekahken kata Dibata, 20 menit e pe enggo siakap dekahsa, enda pepagi seh ciger. Ya, dengan penuh perhatian, dengan sungguh-sungguh seluruh umat mendengarkan pembacaan kitab Taurat ini. nina ras turang i bas gelar Tuhan. Ternyata persekutuan itu sudah ada sejak dari zaman Perjanjian Lama sudah disampaikan kepada kita. Dan ketika Imam Esra membuka kitab Taurat, semua orang bangkit berdiri. Mis ia tedis. Itu sebagai bentuk penghormatan kepada kitab suci. Bage me iakap, tuhu-tuhu perlu kal ihamati kata Dibata e. Ya, maka tedis ia kerina. Mereka berdiri ketika mendengarkan Taurat itu dibacakan oleh Imam Esra. Imam Esra memuji Tuhan dan semua orang menyambutnya dengan amin. Amin, mengaminkan firman Tuhan itu. Tapi apakah cukup sekedar hanya mengaminkan? Nanti kita lihat, apakah hanya sekedar mengaminkan atau ada aksi, tindakan, perubahan dalam hidup mereka. Bukan hanya lip service, amin, amin saja, tetapi ada yang akan mereka perbuat. Silen kari, i bas Nehemia 8. Bagian-bagian kitab Taurat yang dibacakan diterangkan dengan jelas sehingga pembacaan dimengerti. Jadi si ituriken e, e maka isi pustaka e. Penggalian firman Tuhan yang dilakukan. Bali ras kita, misalnya PA. Ya, penggalian firman Tuhan itu dilakukan. Dan ikut juga berkumpul Nehemia yang pada waktu itu sudah menjadi seorang gubernur, pemimpin bagi mereka. Dan Imam Esra, ahli kitab, dan orang-orang Lewi mengajar orang banyak. Jadi teridah, pemimpinna pe lit i je, imam-imamna serayan Tuhan lit i je, orang-orang Lewi juga ada, dan semua umat Israel berkumpul di tempat itu. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, di dalam persekutuan dan pengajaran serta perenungan firman Tuhan yang disampaikan, apa yang terjadi? Kai si terjadi? Tupung paksa iogeken Taurat, ya, Imam Esra yang membacakannya dan diterangkan oleh orang-orang Lewi yang membantunya. Erkiteken bage teremna harus lit kalak si nampati guna nehken pengajaren kata Dibata enda. Umat menangis, tangis, ngandung ia mendengar isi Taurat yang dibacakan dan dijelaskan. Karena dalam Taurat itu dijelaskan bahwa bagaimana bangsa itu harus menyembah Tuhan. Jangan meminta pertolongan dari yang lainnya, hanya menyembah Tuhan. Dan orang Lewi menyuruh semua orang yang menangis agar jangan menangis lagi. Gelah ula ngandung, ula nai ngandung. Mereka menangis oleh karena menyesali dosa yang telah mereka lakukan dan bertobat, ya. Mereka tidak sekedar hanya selesai dalam menangis, tetapi ada pertobatan. Setelah firman Tuhan disampaikan, Taurat Tuhan dibacakan, dijelaskan, itu mengubah kehidupan umat Israel yang ada pada waktu itu. Terjadi pertobatan nasional. Kerinana mengalami pertobatan pada waktu itu. Ya. Bagem, i tengah-tengah persadanna, i bas ngorati kata Dibata, la terjeng saja. Ya, gelah-gelah enggo ngorati kata Dibata, tapi lit maknana, mperubahi kegeluhen, mperubahi lagu langkah, ada pertobatan, ada perubahan hidup. Dan itu disaksikan. Firman Tuhan yang telah didengar umat Israel menuntun mereka untuk bersaksi tentang Tuhan bagi banyak orang. Melalui apa? Aksi nyata, tindakan nyata yang dilakukan. Kai e? Mereka bersaksi melalui perkataan, arah kata nibelas. Dari ucapan yang mereka sampaikan, hal ini terlihat bagaimana orang-orang Lewi menyuruh semua orang diam, diam, dan jangan menangis lagi. La ia si juru-jurun je. Kam nge merenda si erdosa, enggo kukataken nembah Dibata, la si sembah Dibata, si pindo penampat man gana-gana man kalak si deban, la ia si juru-jurun. Tidak saling menyalahkan. La lit ngatakensa kam si salah erkiteken kesalahenndu, tidak. Ketika Taurat itu dibacakan, semua orang mengakui keberdosaannya kepada Tuhan, ketidaktaatannya. Mereka menangis bersama-sama. Dan terjadi pertobatan nasional. Dan itu mereka saksikan perubahan dalam hidup mereka melalui perkataan mereka. Apa yang mereka sampaikan. Kata-kata yang menguatkan, kata-kata yang memberi motivasi, kata-kata yang memberikan keteduhan, kata-kata yang memberi damai sejahtera. Tenanglah. Tenanglah, enggo me ya. Tenanglah, enggo me. Hari ini adalah kudus. Jangan kamu bersusah hati. Megegeh kam, ya. Me bage. Kata si mpegegehi bukan yang menjatuhkan orang lain, bukan kata-kata yang menyakiti orang lain, bukan kata-kata yang membuat orang lain tidak lagi bersemangat menjalani kehidupan. Tetapi kata-kata yang menguatkan, memberikan keteguhan hati. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, selanjutnya, apa yang dapat kita lihat dari Nehemia ini juga? Yang ketiga adalah tentang melayani, diakonia. Ya, tentang diakonia. Sebagai buah dari iman kepada Tuhan, mereka punya aksi kasih loh. Jadi bukan hanya kita saja, bukan panitia HUT saja ya yang punya aksi kasih. Pada masa Nehemia ini juga ada aksi kasih. Ini panitia HUT kita sudah merancangkan aksi kasih PJJ ini. Nah, mari kita lakukan ya, bagi kai si ilakoken Nehemia ras kerina umat Israel tupung paksa si e. Aksi kasih apa yang mereka lakukan? Makan dan minum bersama, mengirim makanan kepada orang yang berkekurangan. Ya, berbagi dengan orang lain supaya bisa bersukacita bersama. Diakonia jelas kal i jenda isehken man banta kerina. E maka senina ras turang i bas gelar Tuhan, umat Israel mengerti segala firman yang difirmankan kepada mereka dan melakukannya. Ilakoken ya. Bukan hanya mendengarkan saja, bukan hanya ngoratisa saja, ya, bukan hanya mencari-cari berbagai firman yang bisa disampaikan, tidak, tetapi melakukannya. Baik pemimpinnya, ya, Gubernur Nehemia, imamnya Esra, orang-orang Lewi, dan semua orang, bahkan anak-anak yang sudah mengerti akan Taurat Tuhan, mereka sungguh melakukannya sehingga terjadi kebangunan rohani dalam kehidupan umat Allah pada waktu itu. E pe ituriken i bas ogenta ndai ya, ketika kita baca bacaan kita, Kisah Para Rasul 2 ayat 43 seh 47, cara hidup jemaat yang pertama. Di situ diceritakan bagaimana jemaat bertekun dalam pengajaran dan persekutuan. Mereka berkumpul memecah roti dan berdoa. Mereka berkumpul tiap-tiap hari di Bait Allah. Jadi Bait Allah itu terbuka untuk semua orang. Bait Allah tidak tertutup, tapi terbuka, dibuka bagi semua orang. Ya. Adi gambaren masa genduari enda, i bas masa pandemi enda, amin pe masa pandemi la kita banci ku gereja beribadah. Tapi ketika ada kerinduan datang ke rumah ibadah untuk berdoa, memuji Tuhan secara pribadi masing-masing, sehingga memberikan ketenangan, kekuatan hati, itu juga bisa dilakukan. Tidak menutup gereja, tetapi membukanya. Mereka berkumpul dengan gembira dan tulus hati. Mereka memuji Allah bersama-sama, makan bersama, ada pelayanan menolong orang yang berkekurangan. Ini menjadi kesaksian sehingga tiap hari Tuhan menambah jumlah mereka dengan orang-orang yang diselamatkan. Bage pe ndai kai si ikataken i bas nats si jadi invokasio, Galatia 3 ayat 28. Dalam hal ini tidak ada orang Yahudi atau orang Yunani, tidak ada hamba atau orang merdeka, tidak ada laki-laki atau perempuan, karena semua sama adalah satu di dalam Kristus Yesus. E ncidahkensa kai? Ncidahkensa lit kidirsadan, la erndobahan, la rayo-ayo i bas nampati, la rayo-ayo, la ngenca kadai-kadaiku saja si kusampati, lang, la ngenca kalak si bagi ukurku e ngenca kusampati, lang. Tapi semuanya ada dalam kesatuan, e maka nggeluh sikeleng-kelengen man kerina jelma. Senina ras turang i bas gelar Tuhan. pulung erberita ras sikelengen si jadi temata i bas minggu eritugas gereja enda, nuriken, ncidahken man banta, i bas masa kegeluhenta i doni enda si erpaksa-paksa enda. Ya, tupung paksa pandemi enda pe, kita tetap iajuk. Guna tetap banci ersada, tetap setia ersembah man Tuhan, tetap bersekutu memuji menyembah Tuhan, baik dalam saat teduh pribadi, kebaktian minggu, PJJ, PA, kegiatan pelayanan yang lainnya. Meskipun melalui Zoom. Mari memaksakan diri, harus kita bersekutu, memuji, menyembah Tuhan. Jangan karena alasan, "Ih, aku adi pakai Zoom, la kuakap ernanam adi kebaktin, adi PJJ, la lit kuakap nanamna." Jangan sedemikian. Tetapi mari terus berusaha untuk setia ersembah man Tuhan. Ndalanken teritugas gereja e pe labo ngenca dahin pandita, pertua, diaken, tapi kerina kalak si tek man Tuhan. Janah serayan Tuhan. Kita kalak si tek man Tuhan harus jadi usihen contoh si mehuli, bage pe motivator i bas ndahiken dahin-dahin Tuhan. Genduari, mari ambil komitmen. Apa yang akan aku lakukan setelah mengikuti kebaktian Minggu teritugas gereja hari ini? Banci jadi kita mengambil komitmen dalam hal persekutuan, seperti apa yang disampaikan dalam Ibrani 10 ayat 25. Janganlah kita menjauhkan diri dari pertemuan-pertemuan ibadah kita, seperti dibiasakan oleh beberapa orang, tetapi mari saling menasehati, semakin giat melakukannya menjelang hari Tuhan yang mendekat. Jangan lupa, siah-iahen kita kerina guna ras-ras pulung ersembah man Dibata. Ya, siah-iahen kita kerina ras teman-temanta. Dalam hal kesaksian, kesaksian apa yang bisa kita lakukan seperti yang disampaikan dalam 1 Timotius 4 ayat 12? Jangan seorang pun menganggap engkau rendah karena engkau muda. Jadilah teladan bagi orang-orang percaya dalam perkataanmu, dalam tingkah lakumu, dalam kasihmu, dalam kesetiaanmu, dan dalam kesucianmu. Jadi, lit si jadi kesaksinta pe man kalak si deban, kita selaku sekalak si erkiniteken man Tuhan. Tugas gereja, kita me gereja, kita. Gereja bukanlah gedungnya, tetapi juga adalah orang yang ada di dalamnya. Maka i bas melasken kata pe, belaskenlah kata si mpegegehi kalak si deban, ya, si mabai kemalemen ate. Ya, pikirkan dulu apa yang hendak kita sampaikan, baru diucapkan. Mabai kemalemen ate, mabai gegeh, mabai geluh, mabai semangat, ntah lang. Je maka belasken. Si peteluken, komitmen apa dalam hal pelayanan? Hidup bertolong-tolongan seperti yang disampaikan dalam Galatia 6 ayat yang kedua. Bertolong-tolonganlah menanggung bebanmu. Demikianlah kamu memenuhi hukum Kristus. Sangat up to date sekali dengan keadaan kita pada masa sekarang, ya. Bertolong-tolongan, melakukan aksi kasih. Mari dengan semangat sukacita melakukannya. Ula kari encakap, mon cakapkensa saja, mari kita melakukan aksi kasih. Ndekah kal kita encakapkensa, enggo ka kari setuju, tapi la ilakoken, ula ka kal bage. Mari silakoken enda i bas kegeluhenta si tep-tep warina. Tek kita maka Dibata si nampati kita i bas ndahiken dahin-dahin Tuhan, tetap setia i bas erberita si meriah man nterem jelma, ya, erberita si meriah, erkeleng ate, bage pe tetap lit i bas kinirsadan. Tuhan masu-masu kita kerina. Amin. Mari ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas Kata Dibata si enggo idengkehken kami, pengasup kami ngelakokenca alu mehuli. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, asa bancina mari radu ras kita kerina tedis. Mari genduari siakuken kinitekenta man Tuhan. Ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, lusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam kerina. Turang ras senina i bas Jesus Kristus, mari sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan i bas wari Minggu enda. Sipersembahken dage si mehulina, gelah arah persembahen enda kita enggo ikut muat bagin i bas dahin ersada, ersaksi, ras ngelai. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta, ibuat i bas Roma 12 ayat 1b nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena atena, sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung sisehken persembahenta, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 385, bagin si pemena ras peduaken. Perpulungen ni Tuhan, mari bengket kita ku bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat. Mari ertoto kita. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, bujur Tuhan i bas wari enda, Kata Dibata si mpegegehi kami, jadi selaku gereja si ersaksi, si tetap lit i bas persadan ras Tuhan. Dingen ngelai, sampati kami, pegegehi kami kerina, Tuhan. Tek kami Kesah Si Badia si mpengasup kami jadi gereja si nggeluh, gereja si ersaksi, gereja si ersada, gereja si ngelai. Bujur isehken kami man bandu, Tuhan. Pengataken bujur kami pe erkiteken Kam masu-masu kami, mereken kegeluhen, mpegegehi kami, mpepalemkenca sakit pinakit kami, masu-masu usaha pendahin kami, masu-masu anak-anak kami, kempu-kempu kami, sehat mejuah-juah i bas pasu-pasu Tuhan. Isehken kami pengataken bujur kami arah persembahen si isehken kami man bandu, alokenlah Bapa persembahen kami enda jadi persembahen si ngena ate Tuhan saja. O Bapa si dem alu keleng ate, itotoken kami pe khususna kekelengen-kekelengen kami, si nggejapken simpar pemere Tuhan, seh maka iendeskenna kegeluhenna jadi persembahen si nggeluh man Tuhan. Bage pe keluarga-keluarga si nehken persembahen pengataken bujurna man bandu, Tuhan. Keluarga diaken Bapa Erdin Tarigan, anak kami Permata i sektor Narogong nari. Keluarga pertua Bapa Raisa Depari, erkiteken gejapken keleng ate Tuhan, i ja enggo tambah umur Nora kekelengen, Nora Nande Raisa Depari, si erulang tahun i bas wari si sendah. Bage pe pengarak-ngarak Tuhan i bas kegeluhen i tengah jabu, usaha pendahin, isehkenna pengataken bujurna man bandu, Bapa. Bage pe anak kami Permata i sektor Rawalumbu nari. Keluarga serayan Tuhan, keluarga pertua Bapa Ayu Bangun. Keluarga Bapa Prai Situmorang sektor Bojong Menteng 1. Janah i bas sektor Bojong Menteng 2 lit keluarga Bapa Epan Tarigan ras keluarga diaken Bapa Kristiano Tarigan. Alokenlah persembahen si enggo isehken alu meriah ukur. Subuk kami kerina si mpersembahken geluh kami jadi persembahen si nggeluh, bage pe kerina senina dingen turang kami si enggo nehken persembahen pengataken bujurna man bandu. Bage pe i bas kerina dahin-dahin pelayanen gereja Tuhan GBKP Runggun si Telu Sada. Subuk i bas kegiatan kebaktin, PJJ, PA-PA kategorial kerinana, bage pe dahin-dahin pelayanen si deban si nilakoken i tengah gereja Tuhan. Tek kami banci erdalan alu mehuli i bas kuasa Tuhan. Tuhan, itotoken kami pe kekelengen kami si lit i bas keadaan sakit. Anak-anak kami si sangana isolasi mandiri i rumah. E me kap anak kami Joshua Purba ras Gabriel Purba. Bage pe kekelengen kami, turang kami Resno Ginting, kekelengen kami Bapa Iel Sinuraya, ras kekelengen kami Ica Beru Sinuraya. Tek kami, Tuhan, maka Kam si mpegegehisa ia, dingen mereken pe pemulihen kesehatan sempurna. Tuhan, Kam si masu-masusa kekelengen kami pe Bapa Krisan, keluarga, segelahna ia pe sehat mejuah-juah i bas pasu-pasu Tuhan. Totoken kami pe orang tua kekelengen kami, khususna keluarga si erceda ate erkiteken orang tua kekelengen si enggo leben ngadep ku adep-adepen Tuhan. Nini Karo Kesia Sembiring. Janah i bas erpagi-pagi ndai kekelengen kami Bapa Kesia enggo ka mulih ku Medan ku kuta, erkiteken i bas wari si sendah ibahan peradaten ngehamati nande kekelengen, amin gia nande kekelengen enggo itaruhken ku bas penguburen. Tek kami, Tuhan, Kam si jadi pengapul si tuhu-tuhu man kerina keluarga, janah kerina acara i bas wari si sendah acara peradaten si nilakoken pe erdalan alu mehuli i bas kuasa Tuhan Jesus Kristus. Bujur Bapa, isehken kami man bandu. Bage pe Tuhan, itotoken kami kerna kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, si erulang tahun i bas sada minggu enda subuk si tertulis i bas momo kami bage pe si langa tertulis i jenda. Mungkin keluarga kami, orang tua kami kerinana. Tek kami Tuhan si masu-masusa, kekelengen kami Bapa Sagara, kekelengen kami Angelina Beru Sembiring Pelawi, Kelvin Vinera Ginting, Bapa Salom, Bapa Debi Sitepu, Natania Lenka Marcelea Beru Ginting, Nande Maria Purba, anak kami Abigail Beru Tarigan, Nora Nande Raisa Depari, ras kekelengen kami Kelana Bangun. Pasu-pasundu ia i bas kerina dampar geluhna sehat mejuah-juah tetap setia erkiniteken man Tuhan. Kerina ngawan ni perpulungen Tuhan i tengah runggun enda pe, Tuhan si nampati si masu-masusa. Totoken kami kerina keluarga serayan Tuhan, pandita, pertua, diaken ras keluarga kerinana. Tuhan, pakeken tetap alu mehuli i bas ndahiken dahin-dahin Tuhan. Guru-guru sekolah minggu, pengurus persekutuan kategorial, pengurus PJJ, kepanitiaan-panitia si lit i tengah runggun kami, subuk panitia HUT gereja, HUT RI, HUT Saitun, panitia kerja rani si enggo ersikap, bage pe kari mungkin ku bas kepanitiaan Natal kami, segelah kerina dahin-dahin pelayanen i tengah runggun kami erdalan alu mehuli i bas kuasa Tuhan. Bujur Bapa, tek kami Kam si masu-masu kami kerina, bage pe bangsa ras negara kami enda, segelah banci damai sejahtera Kristus pe maler ku tengah negara kami. I bas masa pandemi enda pe itotoken kami kerina kekelengen kami tim medis sebagai ujung tombak pelayanen i bas nampati senina dingen turang kami si sakit, bage pe si terpapar COVID-19. Tuhan kawali ia kerina, sehat-sehat, mejuah-juah, tetap megegeh i bas Tuhan. Kam si nampati kerina kekelengen kami tim medis, tim medis si lit i Si Telu Sada Bekasi enda pe, Tuhan tetap masu-masusa. Bujur Bapa, i bas kerina keleng atendu si gejapken kami, idalani kami me kegeluhen kami, tep-tep wari endesken kami geluh kami ku bas penjayamen Tuhan. Alemilah salah dosa kami pe Bapa, segelah kami tetap metunggung i adepenndu. I bas gelar Tuhan Jesus, kami enggo ertoto dingen ngataken bujur ku adepenndu. Amin. Perpulungen ni Tuhan, asa bancina mari radu ras kita kerina tedis, seh kita ku bas nehken perpadanenta man Dibata. Kita idilo jadi ringring i bas kulana, nggejapken kiniulin geluh i bas persadan ras Dibata, bage pe ras temanta si deban. Nggit nge kam ertutus ate mbangun kinirsadan i bas perpulungen ni Tuhan? Selaku ringring Kristus, ateku tetap nggeluh i bas persadan kulana i doni enda. Jesus enggo mereken diriNa ngelai manusia. Nggit nge kam mereken dirindu bagi Kristus, nggeluh i bas biak nggeluh si nggit mereken diri guna ngelai? Erpadan aku, Tuhan, makeken diriku ngelai Kam arah ngelai temanku manusia. Bagi Jesus reh ku doni enda naksiken kiniulin Dibata, nggit nge kam ertutus ate naksiken kiniulin Tuhan ku sekelewetta? Erpadan aku, Tuhan, naksiken Kam arah perukuren, pengerana, ras perbahanenku. I bas kita mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 430, bagin si pemena ras si peduaken. Ingetlah pedah Tuhan, e me jadi kelengen. Ukuri ras dalanken, tentu dat kesangapen. Pindo gegemen berat, olo leja-leja, simpan pasukan. Perpulungen ni Tuhan, mari genduari ertoto kita bagi niajari Tuhan Jesus man ajar-ajar, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Senina ras turang, bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, gelah tetap kam ngasup majekken kula ni Kristus i bas ersada, ersaksi ras ngelai. E maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Perpulungenta si nikelengi Tuhan, selamat wari Minggu, kebaktinta enggo dung. Mari adi kam tedis, banci kam kundul. Sope lenga kita sirang i bas jum ibadahta enda, tutup ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata, Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken mbue bujur kami man baNdu, Bapa. I ja enggo banci rangkai ibadah kami i bas wari enda banci erdalan alu mehuli. Kata pe si enggo ipesuh pendeta kami, Tuhan, enggo ialoken kami. Bahanlah kata si enggo ialoken kami wari si sendah, Tuhan, banci ipakeken kami i bas ndalani kerina kegeluhen kami. Bage pe Bapa, ertoto kami man pendeta kami, Pendeta Krismori Beru Ginting, si enggo nehken kataNdu i bas wari enda. Pasu-pasuNdu kerina pelayanenna, pasu-pasuNdu kesehatenna, pasu-pasuNdu kerina isi jabuna, anak bage pe ras naras. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna pertua kami, Pertua Julianus Limbeng, si nehken liturgi bas wari enda, Tuhan. Pasu-pasuNdu ia i bas kerina pendahinna, anak-anak, nora bage pe kerina, Tuhan, kegeluhenna. Pasu-pasuNdu kerina pelayanenna. Isehken kami pertua kami enda kerina, Tuhan, kegeluhenna ku bas tanNdu saja. Bage pe Bapa, kerina kami, Tuhan, si terlibat ibadah acara i bas wari enda pe, Tuhan, la terpasang kami sada persada pe, Bapa. Pasu-pasuNdu kami kerina i bas pelayanan kami. Bage pe kerina man ngawan perpulungen, Tuhan, si enggo ngalo-ngalo kataNdu i bas wari enda. Pasu-pasu kerina, Tuhan, ngawan ni perpulungen, sehat juah-juahen kerina, sangap kerina pencarinna. I bas gelar Tuhan Yesus, iserahken kami kerina kegeluhen kami. Reh kami man baNdu dahan Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Tambahan momo man banta wari si sendah, dung kari ibadah Jumta enda man kebaktin anak kitik, ibenaken kari jam 11, ras pe kebaktian anak tangu ras remaja kari ilakuken secara Zoom. Sebenarnya momo kuakap tambahan i bas wari enda. Bujur. Di multimedia jangan lupa dokumentasi kita ya. Selamat wari Minggu. Selamat wari Minggu man banta kerina. Oh, selamat hari Minggu. Banta kerina. Kubuka mataku dan lihat wajah-Mu. Ku terkagum bila kulihat hidupku dan karya tangan-Mu. Aku tersanjung karena semua yang baik dalam hidupku itulah karya-Mu. Kau beri kesempatan yang baru dan ku ingin mengenal-Mu, Tuhan, lebih dalam dari semua yang kukenal. Tiada kasih yang melebihi-Mu. Ku ada untuk menjadi penyembah-Mu. Oh, dan ku ingin mengenal-Mu, Tuhan, lebih dalam dari semua yang kukenal. Tiada kasih yang melebihi-Mu. Aku ada untuk menjadi penyembah-Mu. Oh, dan ku ingin mengenal-Mu, Tuhan, lebih dalam dari semua yang kukenal. Oh, tiada kasih yang melebihi-Mu. Aku ada untuk menjadi penyembah-Mu. Oh, ku ada untuk menjadi penyembah-Mu. Oh, ku ada untuk menjadi penyembah-Mu. Oh. Engkau ada bersamaku di setiap musim hidupku. Tak pernah Kau biarkan aku sendiri. Kekuatan di jiwaku adalah bersama-Mu. Tak pernah kuragukan kasih-Mu. Bersama-Mu, Bapa, kulewati semua. perkenananmu ia. Teguhkan hatiku, dan Engkau yang bertindak, memberi pertolongan. Anugerah-Mu besar limpah bagiku. Oh, berlimpah bagiku.